Wah ya bang, bang. Ya bang. Aduh, abang sih punya kejadian buruk aja tuh. Ya ilah. Waduh neng, maaf neng. Aduh, minta maaf neng. Wah, waduh gimana nih ya? Waduh, kagak sampai lagi dah. Ah, ini tampal lagi kenapa ya? Tadi lupa naruhnya, rempongnya tinggi banget sini ya. Aduh, kemana nih ya, ribet banget, kagak ada orang yang bisa tolong. Aduh, aduh, ya, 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 ya. Kagak sampai lagi nih di dandan ini, tampalnya bagaimana ya? Aduh, wih, wah, kiamat jalanan ya. Kagak ada orang barang sepotong ya. Lupa. Wih, wah, waduh. Lah, ngapa sih neng ngono? Lah, weh neng, sini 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 sini. Ditolongin. Ada apa sih? Lu kenapa lu goyang-goyang begitu di atas pohon? Lah, kalau mau goyang mah jangan di situ, Pak. Lah, goyang. Oh, lu tanpa kita. Lah, apaan sih? Eh, nih, lu dengerin. Lu apa dari tadi ngeliatin? Oh, no, tanpa. Yang mana oh no? Oh no, tanpa. Lama lu kagak sampai. Iya, Bang, itu, Bang. Tolongin, Bang, tanpa kita, Bang. Aduh, ya tenang aja dulu. Gue mau orang laki kan badan gue gede tinggi. Ntar tenang aja, gue sampai nih. Ya udah lu minggir dulu, minggir, minggir, sip, sip, sip. As, as, gue ambil dulu. Iya, satu, dua, tiga, ya, a, u, i, ah, ya. Kena nih tuh. Ya, Bang, makasih ya, Bang, ya. Iya, ntar dulu, Bang. Nih, nih, lo pegang. Nih, lah, Bang. Lah, Bang, masih dipegangin aja nih kita. Lah, lah, lu yang pegang apa bener-bener? Lah, jangan direbut. Lah, ini, lu bakal kasih gimana sih? Lah, Bang, lah, ya ilah, Bang, masa gak mau? Ya iya, Neng, lu bakal kasih kan ini. Lah, tarik kamu jadi tarik lah, kita mau taruh ini tanpa kita. Ya, Bang, ya, ya ilah, Bang, jadi. Ya, eh, Neng, lah, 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 lu nggak mau main tarik-tarikan jadi gue nih. Lah, gimana urusannya ceritanya nih? Ya, wah, dah tuh kan gue dapet dah, enak lu gue godain. Iya, Bang, wah, siapa rupa-rupanya godain kita, Bang, ini Bang, tanpa kita. Eh, Neng, cepet dah. Dikit-dikit gue di ya. Asik gue goyang-goyang. Ayo, ayo, ledek, gue ledek, gue ledek. Jadi. Waduh, tuh udah gue goyang-goyangin lu ya, asik. Kalau nggak tahu, tuh iya lo. Asik deh. Nih, gue kasih nih punya lu. Bang, sini lah sama kita nih, pulangin, kita mau taruh. Udah domelin nih, ah, menyakit tangan kita lagi jemur belum juga kering. Eh, ya, ya, ntar dulu, Mas, sabar dulu. Lah, ini gua kasih. Lah, itu tangan gua lengket banget. Ya, siapa masih ditarik aja tuh tampaknya. Eh, kagak, gua kagak tarik. Lalu ini yang ngedorong-ngedorong gua tuh. Ya tuh, lu dulu dah tuh. Wait, ya, lah lepas lah. Bang, ya udah nih kita lepas. Ya, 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 ditarik. Ya tuh. Lah, ah, ah, waduh, waduh, pala gua jadi keliling. Waduh, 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 kemana nih? Aduh, aduh, lah, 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 lah. Lah, aduh, aduh, ya, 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 ya. Waduh, wah, wah, iya tuh bang tuh, kita lepas tuh. Nih, kita kasih abang tuh, gimana ceritanya sih? Tuh abang udah kita kasih kagak mau lagi tuh. Nah, bang, ya iyalah, bang apa sih? Ya, bang, waduh, neng, waduh, tolongin abang neng, pala abang pusing nih ya, jatuh nih, ya.